kuqikelelwa kwi-153,000 abashishina ngomzimba abasebenza kwizitalato zeli. Uphando libonisa ukuba aba basebenzi kunye nabo bancuma nabo kanye nabathengi bangunobangela wezehlo ezintsha zokwasuleleka intsholongwane kagawulayo ezikwi-11 weepesenti. Seso sizathu ke esibangela urhulumente ukuba aqinise ukubonelela ngeenkonzo eziyelele kulo mbulalazwe kolu hlobo labasebenzi. There's this myth saying people say sex workers are spreading HIV. How are they spreading it? I've never heard that a sex worker was knocking on a client's door because they wanted a client, but clients go to sex workers. So it is a sex worker's duty and the client's duty to protect themselves. Aba-South African National AIDS Council bafuna ukunciphisa amathuba okusuleleka phakathi kwabasebenzi nabathengi ngokwenza ukuba kube lula ukufikelela kunyango. Bekwajolise nokujongana nokuphathwa gadalala kwaba basebenzi, nto leyo ebenza babe ngamaxhoba esi sifo. Omnye umbandela otshisa ibunzi kungabikho mthethweni kokuthengisa ngomzimba eMzantsi Afrika. Sithetha nje ke ipalamente kulindeleke ukuba ithathe isigqibo ngalo mbandela. It is a difficult issue, and there are a variety of options followed in different countries. And those options, I think, often are determined by the socio-economic conditions in those countries. And we need, as South Africa, once that report is out, to engage with the issues. There will be opportunities for the public to engage on the matter, and it's important that we have as much participation as possible. Bakwakho ke nabantu abathe baqeqeshelwa ukunika inkxaso kwabo bachaphazeleka yile ntsholongwane. Ndingusikelelwa Geya, eRhawutini.